Muy buena gente, aquí DiegoTuco75 en un nuevo vídeo, esta vez no es un gameplay, es, bueno, como tienen abajo en la descripción, es una video respuesta, bueno, una mezcla entre video respuesta, un poco de dar mi opinión, ¿vale? Y bueno, pues espera que me están llamando un amigo. Bueno, pues como iba diciendo, esto es una video respuesta, ¿vale? Como normalmente las modas es responder para, pues por lo que he visto, para tener más visualizaciones, para tener más audiencia, más suscriptores, entonces respondes a un youtuber famoso, ¿vale? Porque ha dicho o ha subido un vídeo en el que ha dicho algo que pues o que a ti no te gusta o que a mucha gente no le gusta, entonces tú después pones en la descripción respondiendo a fulanito y claro, ya se te acumulan las visitas, ¿no? Pero yo, como no, bueno, no me apetece ni meterme con... Hombre, voy a hablar de un, pero así por encima nada más, pero no meterme con él, ¿sabes? Simplemente para dar un ejemplo. Pero realmente a quien le voy a responder es a un amigo mío, que aparte también es youtuber, que se llama Guille Let's Play, que dejaré por aquí el enlace a su canal y en la caja de descripción también. Y Guille lo que hizo el otro día fue, bueno, pues subir un vídeo, pues argumentando que en su opinión, por lo menos y desde su experiencia, la PlayStation 4 Pro no daba todos los problemas que aparecían por las redes sociales, por las páginas web, ¿vale? Que se sobrecalentaba, que hacía un ruido impresionante como si, vamos, aparecía el reactor de un avión. Entonces, claro, lo que vamos a hacer primero es, voy a ver el vídeo de Guille, ¿vale? Y vamos a ir poco a poco desglosando lo que va diciendo. Vamos a empezar a ver el vídeo de Guille y vamos a rajar un poco de Guille Let's Play. Vamos allá. Hola, muy buenas a todos, bienvenidos al canal de Guille Let's Play, bienvenidos a este vídeo hablando de esta PlayStation 4 Pro. Bueno, ya saben que justamente antes de que saliera esta consola en sí también ya había creado pues muchas dudas y bueno, cuando salió esta consola pues he oído con un montón de comentarios de mucha gente, ¿vale? Y bueno, como el canal aquel dice eso, yo lo digo, ¿vale? Y como mi amigo me dice una cosa, pues yo la digo, ¿vale? Yo creo que, bueno, cada uno tiene que dar su opinión bajo en concepto de algo, es decir, Paremos. Vamos a ver. Vamos a ver. Que sí, que en parte tienes razón, pero vamos a ver, por no tener un artículo, tú no puedes opinar de ese artículo, ¿vale? O sea, vamos a ver, que sí, que está muy bien, que oye, que tú deberías de tener, o lo más apropiado sería que tú, pues, oye, PlayStation 4 Pro, que la tengas, ¿vale? Y que opines de ella. Pero vamos a ver, eso es como si a mí me dicen, no, es que los Volkswagen ahora funcionan mal los coches, ¿vale? Por poner un ejemplo, pero yo no tengo un Volkswagen, pero salen todas las noticias que dan fallos o lo que sea, y como yo no tengo un Volkswagen, yo no puedo opinar de todas las noticias que se han vertido, pues por personas autorizadas, ¿vale? Que tienen información privilegiada, que tienen información de primera mano, por noticiarios o por páginas web acreditadas, que tienen información verídica, ¿vale? Entonces, a ver, que yo no tenga un producto no significa que yo no pueda pues valorar ese producto y las características de ese producto y lo que ese producto me ofrece, ¿vale? Que sí, que está muy bien el hecho de que, oye, para valorar un producto primero tienes que probarlo, sí, pero vamos a ver, si por lo que sea no lo tengo, pero tengo una cantidad de información que he contrastado, entre comillas, o que por lo menos muchas personas opinan lo mismo de ese producto y de las características de ese producto, pues hombre, algo de veracidad tendré que darle, ¿no? Digo yo. Vamos a si seguir. tú no tienes algo no puedes opinar porque aquel o el otro te diga. Yo creo que cada uno tiene que hablar sobre su experiencia y teniendo pues algo de base, ¿vale? Como en este caso la PlayStation 4 Pro, pues como yo la tengo pues puedo hablar, ¿vale? Yo creo que hay que hacer un análisis
bajo tu propia experiencia de las cosas, ¿vale? No con esto, sino con todo en la vida. Bueno, No, es lo que acabo de explicar ahora mismo. No, no, porque sí, que queda muy bonito decir que, oye, que yo quiero rajar o yo quiero criticar que Volkswagen no dé los coches en condiciones. Tengo que comprarme yo un Volkswagen para ver que el Volkswagen no da las prestaciones que dice que da. No, no, igual tengo un amigo, un conocido, una personalidad pues que tiene bastante credibilidad y dice que pues que esta marca pues no da las prestaciones que prometió. Pues en este caso con PlayStation Pro pues pasa igual, o sea, hay mucha gente que se ha comprado la PlayStation Pro, ¿vale? Y que ha comentado bajo su propia experiencia lo que le ha sucedido. Entonces, no siempre tienes que tener un producto, tienes que adquirirlo para poder criticarlo o comentar sus características. vamos a ver, Seguimos. como les digo, voy a hacer un pequeño no análisis, sino cómo me ha ido a mí esta consola desde que la compré el día de salida, ¿vale? Hasta hoy, ¿vale? Que es día 27. Sí, Bueno, sí, como vale. les digo, yo he tenido esta consola, bueno, entre comillas, le he hecho un test, ¿vale? Bueno, se puede, un Ajá, test si muy se puede bien. llamar así, la he probado Muy mucho, bien. ¿vale? He Vale. tenido esta consola 6 horas encendida. Espera, espera. Has tenido la consola 6 horas encendida. Bueno, no voy a adelantar acontecimientos. A ver, sigue. 6 horas encendida esta consola, ¿vale? Eh, aparte de, bueno, de probar juegos, de instalar juegos. Por cierto, aquí tenemos el Uncharted 4, que era uno de los juegos que decía la gente que este juego hacía, se sobrecalentaba muchísimo la consola cuando probabas el Uncharted 4, que aquí lo tenemos, por cierto, que se ve espectacular, otra cosa. Bueno, hacía mucho ruido al instalarlo y demás. Bueno, lo primero que hay que decir es que esta consola se ve espectacularmente bien. Yo llevo jugando a videojuegos desde que era un renacuajillo, un chiquillo. Mi primera consola fue una Nintendo, ¿vale? Te me estás yendo por la Y antes de rama, la güey. Nintendo jugaba El algunas de las test, maquinitas 6 que eran horas. así, ¿vale? El Que eran de un test. juego solo, con pilas, ¿vale? Con las pilas de, de como de relojes, ¿no? Una anécdota, ¿vale? Que no tiene nada que ver con esto, pero bueno. Eh, yo no he visto una consola que se vea tan bien como esta en lo que llevo jugando a videojuegos. Es espectacularmente brutal como se ve. Pero que de eso nadie ha dudado de eso. No hay gráficos que yo haya visto mejores que esto, ¿vale? Ujú. Y como les digo, hay mucha gente que decía que si se oía muchísimo, que se sobrecalentaba y vamos a ir ahora, bueno, pues con esas dos cositas que, bueno, como les dije antes, yo he probado mucho las consolas, la tengo 6 horas encendida, ¿vale? Aparte de todos los días instalando y desinstalando y probando y haciendo, bueno, pues dándole mucha caña a la consola, ¿vale? Jugando. Que no me ha pasado nada de lo que lo estoy diciendo, ¿vale? No me ha pasado nada de lo que veo en YouTube. A ver, a ver. Y perdona que te deje así, pero a ver. Vamos a ver, Guille. Has tenido encendida la consola 6 horas. ¿Y qué? O sea, vamos a ver. Yo he tenido el ordenador encendido 2, 3, 4 días seguidos. O sea, y no le ha pasado nada, tío. O sea, vamos a ver. Es que se da por hecho que un producto como una PlayStation Pro, tú tienes que poder jugar. O sea, un huevo de horas. ¿Vale? Y 6 horas no son un huevo de horas. Son bastantes horas. Pero vamos a ver. Te estoy diciendo que yo he estado con el ordenador encendido 3 y 4 días seguidos, ¿vale? Y con la PlayStation 3 yo he estado más de 6 horas y no ha pasado nada, ¿vale? O sea, lo que tú no me puedes decir a mí es que le has hecho un test a la PlayStation Pro porque la has tenido 6 horas encendida jugando y porque le has metido juegos y le has instalado actualizaciones y toda la pesca. O sea, tío, un test, para hacer un test en condiciones, tienes que echarle horas y horas a esa consola seguidas. 12 horas, 14 horas, 15 horas, ¿vale? O sea, vamos a ver, vamos a ser un poquito consecuentes con lo que decimos. Y lo de que, claro, lo de que ves en YouTube consolas que se queman
o consolas que... Eso igual no han estado solo 4 horas esas personas jugando, igual han estado 10, 12. Entonces, claro, vamos a ver. Tío, 6 horas, una consola, un producto nuevo, ¿vale? Es que, vamos, es que si te peta después de estar 6 horas jugando, es que, vamos, es que le meto una reclamación a Sony que la puede flipar. Es que, tío, es que vamos a ver. Tú no puedes estar hablando en serio. Tú no puedes decirme a mí que por estar en la consola 6 horas ya ha pasado un test. Y no me voy a calentar más porque, bueno, vamos a seguir a ver qué tal. Canales de YouTube, no me ha pasado nada de eso. Y ya se me ha pasado la garantía de estos 15 días y la tengo aquí, ¿vale? Y pienso no quitarla, ¿vale? Si no me, bueno, si no me falla. Pues yo quiero decir que, bueno, a mí personalmente, yo no quiero decir que, bueno, que a la gente que le haya pasado o que se le haya estropeado esta consola puede pasar, porque en la cadena de producción siempre hay un tanto por ciento de consolas que salen defectuosas, ¿vale? Yo no quiero decir que no haya pasado. Yo lo que digo es que a mí no me ha pasado. A ver, a ver, a ver si lo he entendido. O sea, tú me estás queriendo decir que tú legitimas, ¿vale? Que de 1 millón de consolas que salga de PlayStation 4 Pro, tú legitimas que 100.000 salgan defectuosas. No, tío, no. No. O sea, vamos a ver. Para algo, Sony es una multinacional, ¿sabes? Que tiene unos test de calidad que se supone que son de lo mejorcito, ¿vale? Y que tiene un montón de gente trabajando en esos test de calidad para que la consola no pete y no dé ningún tipo de fallo, ¿vale? Le está pagando un montón de testers, ¿sabes? De gente que le echa no 6 horas, sino 10, 15, 20, 2 días con la consola encendida jugando, ¿vale? Le paga a esa gente, a los testers, para que no pase precisamente cosas como que se queme la consola, como que la consola como que la consola pete en la presentación del Final Fantasy XV. Es que eso es, vamos a ver, eso es impresionante. Lo de ese vídeo es impresionante. O sea, es que es que se quedan en evidencia ellos mismos, tío. Y después se lo toman a coña. Es como, no, que la consola es nueva, no, que el juego es nuevo, entonces pues, que todavía... ¿Qué me estás contando, tío? O sea, ¿qué me estás contando? Tú no puedes legitimar que una compañía... Es como si, volvemos a lo mismo, es como si una compañía de coches saca 100.000 coches y tú ya das por hecho que de esos 100.000 coches, 10.000 te van a salir defectuosos. No, tío. No. O sea, si yo me compro un coche nuevo, el coche tiene que estar perfecto, pero perfecto, vamos, que por algo tiene que haber pasado un montón de test de calidad. Es que, no, tío, es que no veo normal que estés legitimando que de X consolas que salgan al mercado salgan y consolas defectuosas. No, tío, lo siento, pero no. No. A mí no me ha pasado. ¿Se oye mucho? No. No se oye mucho. No se oye. Se oye mucho menos que las PlayStation 4 original, por lo menos la que yo tenía. Hombre, se oye mucho menos que la PlayStation 4 original, esperemos, ¿vale? Porque yo tengo la PlayStation 4 original y sí es cierto que hay juegos como la Uncharted, ¿vale? Que parecía una turbina el avión cuando lo jugaba. Y alguno que otro más, ¿vale? No solo la Uncharted. Alguno que otro más, también, desde que se ejecutaba el juego, la Play parecía que iba a salir volando. Entonces, vamos, es que ya... Lo que faltaba es que esta PlayStation Pro no se escuchara menos. Es que ya sería la hostia, vamos. Porque encima, encima tiene, o sea, le ponen otro, por decirlo, otro piso más, ¿vale? Con el mismo ventilador, tío. Tiene el mismo ventilador que la PlayStation 4 que tengo yo, la original. El mismo ventilador con otro piso más, ¿vale? De consola. O sea, una consola que es muchísimo más potente que la original y le mandas el mismo ventilador. ¿En serio? Es que, tío, por favor.
Ya lo que me faltaba es que me dijeras que no se escucha, que se escucha igual que la original. Es que si no se escucha menos, apaga y vámonos. La que yo tenía, cuando la tenía varias horas encendida, que tampoco me fue mal con ella, cuidadito. Esa consola le metí yo, a la PlayStation original, la PlayStation 4 original le metí yo caña, pero caña, y nunca le pasó nada. Pero sí es verdad que hacía un pelín de no mucho, como decían, por lo menos la mía, no mucho, como decían que soy una turbina, pero bueno, soy ya, ¿vale? Soy un... A ver, si no se escuchaba mucho tu consola, una de dos, o tuviste mucha suerte, o cada vez que ponías el Uncharted ya tenías los cascos puestos, ¿vale? Y no escuchabas el sonido, porque vamos, era exagerado. O sea, era exagerado el Uncharted 4 en la Play 4 original. Así que no me digas que no se escuchaba y no me digas que se escuchaba un pelín, que igual se escuchaba un pelín en tu Play, pues porque, no sé, porque has tenido más suerte en los Caballeros del Zodíaco, ¿sabes? Porque en la mía, vamos. Pero bueno, vamos a continuar a ver. pelín. Se oía un Pelín. poquito, y si quitaba los cascos, pues se oía como el ventilador, bueno, pues refrigeraba la consola. A mí no me, personalmente Era. a mí no me molestaba, aunque eso era para jugarme, no me molestaba, pero es verdad que se oía un pelín. Esta se oye muchísimo menos que la PlayStation 4 original, muchísimo, muchísimo menos. A ver, ¿cuánto es muchísimo menos que un pelín? ¿Eh? Y perdona que te deje con esa cara. ¿Cuánto es muchísimo menos que un pelín? O sea, muchísimo menos que un pelín es un micro pelín. Tío, no, sé franco, tío. O sea, no digas que un pelín, que no se escuchaba un pelín del ventilador, di que se escuchaba bastante el ventilador, tío. Y que ahora se escucha bastante menos en tu Play 4 Pro, ¿vale?